Pamiarsa, jajaran Kepolisian Sektor Gianyar ngicén wantuan paket sembako majeng krama sané keni COVID-19 miwah ius PPKM darurat sawewengkon Kecamatan Gianyar. Wantuan inucap wantah matetujon ngwantu ekonomi krama sané kaon sangkaning pandemi COVID-19 tur PPKM darurat. Parikrama antuk ngicén wantuan sosial inucap kaenter langsung Kapolsek Gianyar, Kompol I Gusti Ngurah Yudistira, kasarengin Kanit Binmas Iptu I Ketut Suarnata miwah anggota Polsek Gianyar. Wantuan paket sembako puniki kaicén langsung ka paumahan soang-soang krama. Kapolsek Gianyar maosang penyaluran wantuan paket sembako miwah masker majeng krama sané tuara pinaka cihna rasa urati Polsek Gianyar ring tengahing pandemi COVID-19 saha pamargin PPKM darurat. Personil ring Polsek Gianyar nyisiang akidik sanguipun antuk ngwantu krama tiosan ring masan pandemi COVID-19 miwah PPKM darurat. Kaaptiang wantuan puniki sida ngwantu pabuat pangan krama irika. Hari ini kita telah melaksanakan berbagi dengan sesama dengan memberikan tali asih berupa sembako kepada masyarakat yang membutuhkan, di mana kita personil Polsek Gianyar menyisihkan sedikit penghasilan untuk memberikan kepada masyarakat yang membutuhkan pada saat situasi COVID-19. Semoga apa yang kita lakukan hari ini bisa sedikit membantu masyarakat yang lagi membutuhkan terdampak oleh COVID-19. Pagi, saya Kepala Desa Sronggo hari ini mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan setulus-tulusnya kepada Bapak Kapolsek, terutama jajaran Kepolisian Republik Indonesia dan khususnya Kapolsek Gianyar telah membantu meringankan warga kami dengan memberikan tali kasih sembako. Moga-moga pandemi ini cepat berlalu. Wantuan paket sembako punika pacang rajeg kalaksanayang kantos galah panguntat PPKM darurat sané katujuang majeng krama sané sayuakti dahat ngaptiang. Rai Swantara, Bali TV.